Oli Lazaro bogetigwe. Mbora so abana Israeli. Palestina alia. Turatuma abantu kurwe delegation rero echikomorora. Ne monyorole moyo. Ngikia bete naende. Anda akakukabere. Na kimorochi. Mbuya go kulima go sembuya go kukabere. Gere kimoro serekia. O kulima toja matanga hao go se okutokobokie na ando kukabere. Mbale gaba tabanga gakira jenda test ya makwe obogi makabere. Manye wacha kukuelia kabere na lina ninkira ngale Yesu. Ejinero buja kubwa kulimo timbo kalinde naende ndara test yo bwa Yesu boko bokia abantu. Mbale gaba tete bakunande baboki kunande bakwe. Mbale gaba tete Yesu ngakire lima tigeisa nenko boka mbe moyo kare na kare. Tinku naende. Hallelujah. Get to the point. Take a step forward. Now, the message I have is from God. All of us have given condolence messages as human beings. Mwaru chingora chino ke sumuswati akwete matukayon spi pakalero. Warandi ba chiren kapasita ba kole mirine ngala sai. I want to acknowledge that. Abakristo ba minta balisi ba chire ba bale miria abakristo ba chire chikwa chiachire kubalemia. Nyasaba seseni ba kwa lingana liyo monane. But I want to mention and kwa naiga that God himself is present in this funeral. And is the chief guest in this funeral. Nyasaba manyene na ero omogeniyo monana asa matanga haya. Na ende nawara Yesu Kristo. Matanga tanya koba Yesa ta chiti, especially aso montoyo mwanjite. Ase joli dia mwanjite Yesu, Pastor Ramonte tenko nyolinga, Christ himself is personally present. And I have just brought a message from him. Ekero mwanda angelinga nchakora andi na wana buleti Yesu ngankingo chigoteba. Kamura nche itabira nangenere message yomo nene, a message of condolence from Christ to all of us. And particularly to you as a family. Nyasaya kole migo etera seli nganeli. Kamura nche nyanchere nsome buku yomo nene. Kurua sege tabu kiyo ba Tesalonike ya kane. Yeli tanga ninye. Wasoma kwa ye. Efungo 15 Na ligia omosomia nsomera sege usi. Kura nche soma ngoliri kelio. About Thessalonians, 1 Thessalonians chapter 4 and verses 18, the message of the Lord from the Bible. Moli kinara igo buate microphone, na igo sabanga somera likiro montara igo babambia mona soko bomwangu. 4 verse 18. Yes. Asayo. Remania inue asamanganae. Therefore, comfort one another with these words. Tusabe. Nyasao mochenu. Bia mona soko ba mona intuye keratoko ganetie bunenga kieye. Yo Robert. Ago ganetio benere no mugando yo bwa basandi baye komolemia. Nyuma kweri no mungina yo mwancho Lydia. Biamono gwa ikirange kolemia bana baye. Nande biamono watu ikirango tolemi twensi. Ebu kuyae nchenu ego tebanga watoira mangana ago tolemia. Ekero tu akwere irwe. Aya nao tuganetiko igukuru asole. Eko gera naro ale no kubwa wokolemio minto Okindo. Naro tu amolente ire na bana baye. Nande naro to kwenyonania elinda tolentero kolema. Talidero lyo kolinga kiende onse ka to konyora makweli kera uchire mono. Data kuana na intu wetera siringa na ya sirtere Yesu maneno ito. Amen. Amangana akolemia na lingana linene. Ekero monta kwereirwa amangana na rororo monto wenete ko kutumia
komoremia erinde omuntu ekera yaigure amoremia. Narongo chigosoma a Yesu tari ayane ayatoete kero omuntu akure soma mangana ayana arakoremia enkoro y'omuntu kaya igura amoremia na endegenire Robert nakoremia kiana ya Nyasaye mangana kia yakoremia. Tosome omuliki mosomi kurwe gitabu iki kyo cyakire fungo 15 wika 15 bibere. 1 Thessalonians 4 verses 14 or 15 to 17. 14 to 17, read. Okay, 14. Naki onye tuegenire nga Yesu na akwete Evono. naenda akaboka naboigo nabo bararira ase Yesu Nyasaye nabarente amonere. Amen. Naki ayatu abatebirie ase ring'ana riomonene ing'a intwe abatore moyo abatu atigaire goika ekero kiogocha kwa omonene titogotang'anira abwo baikire korara. Ekiagero omonene omonyene naike korwa igoro neriogi riering'ana riogochika amo neriogi riomomalaika omonene na egeturi kiegeture kia Nyasaye nabo bakwete ase Kristo nababoke ritang'ani. Erio nyuma yayo intwe abatore moyo abatu atigaire inatobogorigwe amo nabarabwo gochia samare. Erio toro totere omonene igoro gati. Amen. Nabo inatobe na amo no monene botambe. Asayo remania inue ase inue asamanganae. Amen. Nyasaye itu nomuya. Naende namanyete muna mwanya bante ketorigeti konyora kinga kichonsi. Naenda akanyora ng'abantu mbakwe. Ekero bakure mbaichane. Akagania ng'a atotigera amang'ana ekero omonto akure ayatuwenete kuinyorania erinda atogosemeria ntokwe emioyo. God in his kindness, in his goodness, knew the fate of humanity. The state we meet ourselves in when we lose a loved one. When we go into mourning, he knows how deeply painful that can be. And God, in his graciousness, gave us words to comfort us. What are the words he gave us? Mangana kinyasa twete. Agateba iga mobasa goichana ekero monta akure buna bali mutali nogosemeria. Ng'ana kintu egenete ng'a Kristo na akwete olio maneno itu. Na ande nyuma ya matuka atatu akora gento kieke akabuka. Na se yonki ekora Yesu akwete akabuka, iga akwete akabuka erinde atogosemeria. Ng'a bali boigo bamwegenete Kristo ekero barakwe na barabuka ali tukeri mambakoreki mbabuke. Nanda agateba ekero barache kubukigwa igo barabukigwe neriogi ria Yesu gakurukurwa mare agochicha tari buno omwana oyibore tu asobweri bw'echiombe agocha asobane na bwaye kagocha na keriogi rinene eriogi riegeture rikere n'echinguru mono nekero Yesu agocha ataratachariro bansaki atagocha tatayiro beri naende igo araike gatigati ya mare amanya gwake eriogi erio riegeturie kenene okorangeri bonsi bamwegenete batarakwa bakamanya gukuba gatindekwa baboke koreng'ane ira yering'ana riaya barierete bare moyo na moisa gukwa timo gukwa pi na matuka make mubuke naende na nenje na kwete nkabuka mobe moyo goikaririri
Mwana nche na aboge tende moyo kale na kale. Hallelujah. Bono nabatogotebiwa igo. Nanda agateba iga. Bali mule moyo ekero Yesu arache kira kero Yesu agocha abantu batoke bale moyo. Baro toke bale moyo. Na kibara uwa gocha koba. Nabo bakubuka kurwa sikimbera. Bali bakubuka kurwa abatole moyo turatangane kogenda iguru. Bali bakwete makoboki utoba nyoto nyora tu abatanganeire. Ebuko yate abanga bali bakwete bamwende Kristo na ubara aboke liririeli. Litangani kurwa sembera. Baboki gwe. Emebere ya bairu emebere mechenu etabu atiburuire. I am telling you, Pastor Robert, inalingana condemn. Your wife will resurrect at a reality. Tochi kama reality naende inareira ya Yesu Kristo. Babo kebale no mubere na Yesu. Tali uri itetu agatwara maute ukabetua magwa amanyinga agaiteka akaranga yaya umubere wobusaye emyaka n'emyaka. Babo kiwe ekero babo kiwe ditangani kabisa. Malaika maetekero muntu mongene ni white umuliki oetu manyibwe kene na nyasa sekitabe ku education page 403 nyasa kamoro kieiga ekero barabo kiukurwa chimbera. The first thing bakumira no malaika olia bali gotara for the rest of their lives. Malaika oye. And I want to remind all of us, in God's greatness and graciousness to you, na kwetu malaika that you have walked with since you were born. Malaika na aronya sa kwetu kurumna kwa ibule tu utaramu naye. No malaika Lydia no ara matangaye. Ntuteko morana maiso. Lakini tukolidia kubuka oyora aboro ko mopokea gochubu gimobu. No malaika oye. Nkiara akora litukerio. And I'm here to tell you this promise. And it will come true when Christ comes. Munali dia kuchukoboka. Malaika nero kumwalika ngocha sobogima. Ekera mwalika nirie amanya gukuri Pastor Robert. Na yakuri na abana bawo. Abali. Abanyole. Eyintora umira Yesu. Manye bindebe ko bokomya mina gendo kieke. Nuko namuki. Amanya gukorentera Lydia. Ole moyo pastor. Agotebie umusombone na aliete ira ngangocha Lydia senge njo kugena kwaye nabo kiwe abe moyo goika kale na kale. Lydia oyo akomolenter otabwat kemo akyoburuwaire asomo berolio mogeni Yesu acha kwa bachore bae na Yesu abuge tumubero mogeni utara le makwelirinde. I pray ditugeliri go ikoto kararo pastor abana maranga. That's the promise of God to you and your sister Kerubo umano minonderi, your mother, as the promise of Christ God will come back to life. And at that day, the angel of your mother will lead her to you to confirm that his word is true. You will see her without any sign of sickness, in eternal youthfulness, that body which will never die. I pray that day all of you children will survive to meet her. And you'll thank Jesus for his faithfulness. Nasaba siseni. Nabate baigo. Kina giyo chikoba. Tiangonda abuli mabuli atabate bia tatu. Ini ira Nyasaye. Naenda atebenge karumwa kwere irwe le ayanara mangana kolemia. These are the words that comfort. Words that give us hope beyond the grave. There will be life after death. That is the Christian hope. That's the Christian hope. And that's what comforts. Nali eli pastor na manyange kina kikamole meti. Nali abana bae. They have heard this message from Christ. They have believed it. That's why they are comforted.
Without this message of hope, no words can comfort somebody who's bereaved. Because death is painful. Death destroys hope in fullness. Beyond death, only the words of Christ give comfort. Why? Because they are the only words that assure us of life. There is life, there is existence after death. This is the uniqueness of the Christian message, the biblical message. Ono muntu amboliga pastor. Emiaka erenga omuntu banawenda kwa moyo ine tuisandike nga Nyasaye namwa amatuka isaine akaba moyo. Pastor kero kwa nyome to mungino kwa mete emiaka erenga ochikoba moyo. Emiaka nerenga wategetabe moyo momenyenere umagwete binyasambi yamana soko ngomwanchione. Nerenga gustimaze kwebodi that question. But ask on your behalf of everybody. Emiaka erenga omuntu banda kwa moyo tumaisandika Nyasaye okolira amaya omwanche iromanyire emiaka ya yonsi. Ebukwego abanga ekoliye itobona emiaka erenga tuganda komenya 70 years. Aya, Kenya, lifespan of Kenyans on average is 67 years. Only 67. Abamura amwetani miaka 67 mbalenga. Mukiamba ko chigoroiga. Kwa ikire 67 years and above. Let me see your hands. Murochena abange bale. Abasinini. In Kenya on average 67 years is the lifespan. The Bible says 70. We are living a little bit below. There are countries whose lifespan is about 78 years, 80 years. Thank God because of improved health. And I pray one day our people will also have such a kind of long life to live. But, Yeso, emiaka erenga amenyeta akamanya gukua. Emiaka erenga Yesu amenyete. 33 years only. But since the time Jesus died, since he died, pakabono Yesu ga kwete, ekarogo soma ogenda Google, also making his book of records. Nobody has been as famous every year like Jesus Christ. Yesu nere abantu bago tukakero mwaka nere bago check Google. Nere omuntu okoligu kumanyumono gwetane bonzi for all the 2000 years since he went to heaven. The most famous human being, Jesus Christ. But he lived for only 33 years and he never married. Emiaka erenga wenda komenya moyo o appreciate Nyasaye okoleira maya pastor. Mungino gamenya 46 years. Praise the Lord for you, the goodness of God to you. If you did not enjoy life with her, even if she could live to be 90, you will still not appreciate much. Thank him. Don't blame God. How many years should somebody live in marriage? Miaka erenga omuntu muganda komanya no mungino no mugako geso nyomwe omata Nyasambi yamona asubugi makwange no mungino ne. Ayanku amenya nere miaka meke igondochi erenga ya ikapasta 20 go serenga 18 years. But I don't know why God allows others to live longer and others live shorter in marriage. But elinya saa koire esa isa nekerote abanga bono musombone tigarare, appreciate God and thank him. No muyale Nyasaye namanyete isaine. No ende kole moyo kole no mugako ko no mungino egokia matuka ya mule moyo. Ekiatu betu na bogo kiankyo. Mana ba kusana. Bono nkoira nilindo ko boli kon. Ekero no monta kule. Kwa ko boli kwa ne kwa gatatu na tatu kuira neli. Na kioko molemia. Na kioko molemia. Ntuate banga ko chioma tebia manganaya. Mukunguo mugako nabuke musacho nabuke. Lituke limo Yesu akagenda amatanga
teto musomi osome kuri gitabu kia Yohana 11 osome funge 23 na natebanga Yesu no ara matanga aya ekera ikira matanga nkia koleta matanga ali nkia tebete tegere we nkwana ya Yesu matanga no si alego ikikia ukwana soma Yesu akamotebia akabatebia Mumuromi no naboke oyigate Marita musubati umwabo ngo Lazaro ama na Mary akabatebia nduki Mumuromi no naboke naende genderera mpaka ifunge ebyo 25 bibere Marita akamotebia Marita akairaniria na manyirenga nache kobokigwa asokobokigwa lituko lyomoelio ebono Yesu akamotebia inche ninche okobokigwa n'obogima oyo onyegenire inche na isagokwa nabe moyo igo nonde bwensi ole moyo na onyegenire tagokwa no Nyang'ake ine kwegenirae akamotebia omonene inche negenire ng'anaye Kristo omwana Nyasaye oriogocha asense ebono yaerire pastor yaelje pakabo bono nakiwe igwabo oli yabantu gacha matanga ng'achiera matanga Yesu kachiro mbali bakwereire na bwagukwana na barabu okogenda lyo kapaka se Marita ndangereri Marita musubati omwabo nyagozira ndangererie Mary naende kerabo umera bagote bakulira bakwemberana kubuli abo tajinya kubuli mangana mange na chinkwana chinyinge nago gocha matanga manye kyugukwana kera Yesu na atoyete bintu twanda gukwana bikora mi abantu akalenga akanda bakazuri ukweli andana akamotebia mumiro mino nakole gento kieke ekera Yesu na metege kole mi enkoro y'omuntu kwirerwe your brother will come back to life. That is the message he brings. And today Jesus has sent me here to tell you, Pastor, because of your wife's faith, this is the assurance from Christ. Your wife will come back to life again. Because of her faith. I cannot read her heart. You may not even read her heart. You have no capacity. But from the little we know from the Bible, that God forgives sinners who repent. And your wife repented, believed in Christ, was baptized, and has remained faithful until death. The little she knew, the assurance from God is she'll come back to life. So Christ in my person gives you this assurance. Yes, death has snatched her away from you. Humanly speaking, prematurely. But the truth of the matter is, she'll get back to life. And you'll see her that day when she gets back to life. And trust God's word to be true. Akamauli Marita, kwegeniraya. Amangana inaote mumuru mino nabo ken kwegenire nganebe bo na kimalita atebete. Na akolireki. Negenire lakini ateba negena nganacho koboki uliririeli. Ama tukalia yomo elio. Aliaza kobokigwa. Biango tebo kugena kwa Marita buna kuangania. Igegene tenga abantu batikobokigwa kale ka maeli bwensora achekoba. Yesu akamwira ndi akamotebia. Nche ninche gentoki. Okobokigwa. Onde bwensi onyegenire bono na isagukwa na akore gentoki. Nabo. Enge nchende nereliye. Tubasi kwegena nga Yesu nano kubwa gocha kobokia abantu elio. Oyo gocha kobokia abantu elio abogima na eroyo tene inamo nae. Bona bokubona ki mungino no kule na acho koboki na kibono nkomenya kururero paka litukelio okwegena kwa Marita okwarengo kwegena kwa matuka gochera kini tabu ato kwegena gwa bono nganya sawo yole no kubwa kobokia abantu na ali no kubwa gwo komomenya na komolenda oyo ndatayo mpaka litukelio kela cyo wiki ireo zakorelekana
onye kuegenete nga Yesu nano kuba wokubukia egena boyo nga Yesu nano kuba wokulinda. Hallelujah. Nano kuba wokulinda. If you believe there is going to be a resurrection at the end of the history of the world, believe that the one who has power to resurrect people has power to sustain life in the absence of your loved one. If you have that faith, you'll be comforted now, even in absence. Ekero akora ko balemi boigo mbora bakalema bagaitiga kolera ya marita tangandre te kolera naende akolera liuka meri bana agachikoranga Yesu ochire o maneno ocha ngaikwale tukakorangeria onyo bagaiga mapema matuko maada kanga mumuro mutaka litigendoki takweti bono mbaro chi Yesu eseme chande yobogimo yobaro chi Yesu kale gocha ole no bobuya matukabusyo lakini otabwa tukubwasa mangana akubanyora bono abana banyasangi kira kolemye keruwa kweriru no kwegena Yesu bwanchira makweli anyoro yo mino na wanchite na ndi na akolendo yo mina tayo akolende kyana no kuba gukolenda Yesu akamuruye karwanya bono bakolera liyo bata ambegeni lakini bana takolera akabuli nga imwa mubeka akamura gukia sebwina nga hoyo guchimwe atwa mutindeka nabo ina matukali bwa kalimiru likuruma imenguru ime tayigo chinze uchiege tale ime tiama kolenta ulige na ya sequencio ya siekwa basi montata igora so ime muntu bware ulige na igoro atubire bitamba ebirabu ngana bambe kabuchima bulige nabone mapa kengoro ba siekiro nyo igawo mapema kankwa maromo bere bono te ba sieke baikire usiega kirege ndo bono tokonyo bagali okomorora bono Yesu gotebanga igole mbera ye igole lusirigena marita gatia kolera ku report ya dia kolera nga ke to igole mbera na ku bakoro korage ntoki monene ama tuko aelire ane ense ni yeliberera bono mubiro gundiro tyokira uza ko igore mbera o mbengo sokura bunembe ogundire mbia mono ntomete kwa mwanjete lakini bono ikire gukwa bona etige igo twaisanikiire gwatole mirie Yesu agateba nabatebinga komoregene marore kubwa kwa Nyasaye bono iga gatogonyera marita na kigwata no bato kwegena na ndo okorenga tubatige ndoki no yo gundiro tyokire ase Yesu nabwa to kubwa sama kweli akaruora akamotei bono igora igwera marita aganda kaigwera agachika muno muswati omutangi rusirigena akasuma ligena liria bantu nataka commentiga usata what is this alikuwa wapi all this time si angekuja mapema sasa tumemaliza hii kazi tena tunaanza kurudishwa nyuma ndombe murunganeti atanga nyasa ulio nobugima ubana ukubwa ukwanire kina utanaba baje kwemurungani mwelio ye bakayigwira mbya mono kusukuyigwira egende kiyeza akwanire lingana likaruzu Yesu agateba agasaba statoy mbya mono ntalenga na nko batale gugwa lakini bono mbya wancho timokantayo elinde abankolege ntukiragere begene kegima bakolera ndekero bakwereiru tata Nyasaye asokubwa kwao yontegete Lazaro arukuru saba kura be moyo akarangere Lazaro boka come back to life Lazarus and then abantu bakatena baligiriti mbere uche kungoli tukujembere menkige koba bantu muntu kule na ende na abuke nonyemalita na obara babati chitangutangu abuke utelaze kuboka matuko yo maelio Yesu leno kuwa matuko yo maelio tendo kuwa matukae utakolende bonda kini uja ukolende ngakiyeyo winere Yesu abantu bange begenete lakini naza ko randiga iga Yesu leno kubwa asetole ne michando yonsi tinga kichonsi chibugima bwaitu haleluya winere Yesu tuachiriko sasima pastor Lazaro akabuka kuruwe mbera murani da dosome verse 45 John 11
verse 45. Somangu. Gegoteba ng'a orio okwete agasoka. Agasoka. Kurwe mbera. Oboyirie getamba amagoro na amaboko. Ero. Obosio bwaye boboyirie egetamba. Ebono. Yesu akabatebia. Musansore mumutiga agende. Igo. Soma 45. Neruwa kole. Nabo abanga saba Yahudi abachete amo na Mariamu na kororaya Yesu akorete. Bakamwigena. Amen. Amen. Ekero bamwigena naenda matanga nagendererete. Ngiye kwera bono bigina ekero barorire umuntu orure mbera bakaranga ndoche ngane Yesu agoteba no maene ndoche nari no kubwa gukubukia abantu even now Yesu nari no kubwa. Hallelujah. Igu bonomba kulire igango batebi ande go ikaranse no tuikaranse teiga yo konyora kirum abande bagutamaguru anga twarorire nakyo umuntu direngali to muruga direngali yo muntu anda baro jagonga kuruba ande guru sanduki mali baije utana matanga twali gukora kiro mutaga ande buoye twanye kai karu Yesaraje oriole no kobwa gukobokia matukalia na no kobwa gukobokira hero akabuka Lazaro bali bonsi bali kunyo kwemurunga bakunyo gochencha bakunyo ku minonkia mangana kero baro robokire bonsi emenuga kiri no ne kire jange kwaniti aso mwana Nyasaye kire jange bwati okobwa bono okolera gukaera abantu bakigina pastor egena na toikaraza matukonsi tukoberesie mwakubi maukoleresia oya tokwegena mangano mwana Nyasaye kwaniti pastor tokolema abana bomungina didi abana bane maranga ya your mother has died. But Christ allowed it to happen for a good reason. We may not know. But for me, I thank God that He allowed her to rest after 13 years of continuous suffering. It's not easy to live with a mother suffering that much. And you are helpless and you cannot do anything to change the situation. Robert, you did what you could as a man. You did. But God said it's enough. Some kitabu kia hukumanuka 20, hukumanuka. Revelation 14 verse 13. Revelation 14 verse 13. And then I will make it audible. Elion kaiwe rigiri korwa igoro ligoteba likaya mbasesenirie abagukwa korwa bono bamwigene to monene mbasesenirie abagukwa bamwigene to monene kurubono nabo moikago teba bono tiga batimoke korwa semeremo yabo tiga batimoke kuno musubati utigati muko chandikire mono kiagero kwa makwo gokora kwabo nigo goko batunyana. Her influence is what remains. Let her rest. And we are all here to tell God we are not complaining, we are not blaming you for allowing Lydia to die. You are God, you are able to heal and cure and restore. But when in your wisdom you decided that it's time for her to rest, we should all rest with that decision and choice. Mono tigati moke obuya bwaye butigara monainto obuya bwaye butigana na ro pastor konte binga nchunti ndekire my best friend. May the Lord of your best friend who has decided that she rests and not restore her back to life, may that decision of God stand out without blame, because God in his wisdom knew why. Abantu bandi bakomboli pastor bono koranga Nyasaye olio kale igarengene chinguru kwa Nyasaye lero na barandi bali abakore babato kuwe na kuwa barandi ba lero ngiye ko gara barandi abali amna Yesu ali gutene no orangiri umuntu kwete boka
Na boroki wa Yesu ngurangeli balenga abantu no ba kwetera ndi babo kurwa sama kweli. Nkinu mutakurangeli bawe muna bono igale ndi kumwichira no muikonya sai. Ne PhD kimwanya olire. Na experience ye myaka ne biroge imubwate binene. Muna bono motokonya makweli na kuchira gusiga gusaba abantu mbarangarangeli kugamba kuwa makweli gose nawo boye. Na nchenka iboli ngane linya sai na kitokora. Kiagi. Muna yoro murandi ko monene iga. Ngirute yo sabira abantu abo oturo aboba. Ngatogo sabana bara beta aboka to sokigwe. Kebe ngateri murandi yole na kwegena. Nkaboli iga. Mutara tubekero bube tiamba boli okuboli oku. Oli Lazaro boge tigwe. Mbora so abani Israeli. Palestina alia. Turatuma abantu kurwe delegation rero echikomorora. Ne monyorole moyo. Ngikia bete naende. Anda akakukabere. Na kimorochi. Mbuya go kulimo go sembuya go kukabere. Ngere kimoro serekia. O kulimo toja matanga ao go se okutokobokia na ando kukabere. Mbale gaba tabanga gakira nda test ya makwe obogi makabere. Manye wacha ukweli ya kabere na lina ninkira ngale Yesu. Ejinero bija kubwa kulimo timbo kalinde naende ndara test yo bwa Yesu boko bokia abantu. Bale kabata yete bakuna ande baboki kuna ande bakwe. Bale kabata tabi Yesu ngakire liba tigaisa nenko boka mbe moyo kare na kare. Tinkuna ende. Hallelujah. Ukuna kwa na kwevu ide anyasai. Na kiyo kwa Deus abantu baboki kwe. Monte yubwanji tabuke na ndakwe. Yesu akakulimo akabuka kurwasa bakule bona ale moyo goikakare na kare. Hallelujah. Na nje na bona no kwege no kunga ekeronda akwime ya Kristo. Nimboki we karo Yesu arache okoboki ukolia ogoikeranu okoboka otakuna ende okomenya kare na kare asema kweli atawe. Kuna kukuge na kwe Biblia. Kukuge na tubwate. Na kuwa semeli kumo Kristo. Mwasi kuwa makweli. Mwasi kuwa pastor ngumongi no kule. Show your faith in God. Abana bane. Umurandia. Abana ba Lydia. Ege na Yesu. Go home, live. Christ will be with you. He will take care of you. Until when your mother resurrects to life. May the God of heaven be our source of comfort. Nyasaule moyato le miya bana bae. Amakweli abuchire moba boba. Kababa le mwime ya Yesu. Yogo kulimo. Ome moyo wikana karekero mwana na goja. Na ale kubasabira iga. Kogo kwa okubuya. Hallelujah. So mange kitabu kelige kuru kwa nga Zaburi minyana 16 fungu 15 mbaga nili ya makweli ya maya. Makweli na arama yo muntu goku okubuya. To kubobe. So mangu. Ekero abantu abachenu bo monene bagokwa. Kera abantu abachenu bo monene bagokwa. Amakweli ayo nigara yengenche nene asale. Mwigwete. Kogokwa okubuya. Ekero gokubuya amakweli ayigara yengenche nene asenye sai. Pamintu ogokwa kuyankoroki no gokwa kumwengene tengo kumwende Nyasaye. Tose kuwa makweli na wamanya tenga na bonda akuye sataraje. Lakini ngosabanga ngokwa nkubuya. Amen. Nkubuya. Okwase Yesu. Onda taboke. Otasaliwe no bobe. Okwase Yesu mbobe osembuya. Mbalenga bakuwenga Nyasaye tokonye muna Lydia akura sobuye gane chengo kwanku asobuya ama tosabango maneno mu Nyasaye intweta yatekuru kwa abantu bali bale no gosemelia lingana liao ne ira ya watu lierete na rotua somire kolemania intwa se intwe nga oyo kure ime ya Kristo kura makweli ya maya egeko erekerora iche nabo kiwe
abo kigutari asoko soki gukwama kweli kulenda asobo gimabwa kale na kale Nyasao itomuya demyo musombo Pastor Robert na abanda baye na abayiboli ne cyama bamate babo abayiri bonsi esenge jo kukwa Lydia wetera selinganeli na ende twensi twabo kiryambo kaito cha sole kusabanga ketora kwetu kwa makweli ama kweli ale no gosemeria ukuna kwege na tu akole na koro kwa silitari ya Yesu maneno ito amen. Get the point. Take a step forward.